Акӏэ. Акӏэ жиӏар Ат-Тахауи рахьимахуллах муӏминхэм ящыщу цӏыхуфӏхэм фӏыкӏэ дащогугъ. Догугъэ, жи Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу къахуищӏу ахэр жэнэтым игъэкӏуэну. Ауэ пыупщӏауэ зыри жытӏэкъым. Жэнэт ӏыхьлы хъунуи дыукъуэдийкъым. Муслъымэнхэм ящыщу цӏыху ӏейхэм, зэщрей мыхъумыщӏагъэ зылэжьхэм, гуэныхь зылэжьхэм я гуэныхьыр къахуигъэгъуну Алыхьым дахуолъэӏу, икӏи догузавэхэр жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъункӏэ. Абы къригъэкӏыр жыхьэнэмэ ӏыхьлым жыхьэнэмэм къыхэмыкӏыу хэтынуракъым, атӏэ жыхьэнэмэкӏэ яригъэпшынынкӏэ, жиӏэурэ а я гуэныхьыр. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи я гугъэр хедгъэхыжкъым, жери. Мыр цӏыхум езым и щхьэ теухуауэ фӏэщхъуныгъэ иӏэн хуейм щыщщ, нэгъуэщӏхэм ятеухуауэ фӏэщхъуныгъэ иӏэн хуейхэм щыщщ. Цӏыхум езым и щхьэ теухуауэ зэгупсысыжын хуей, абы теухуауэ фӏы щызылэжькӏэ, диным етауэ щыщыпсэукӏэ, Алыхьым жиӏэмэ, къысхуигъэфэщэнщ жиӏэу жиӏэфын хуей, егупсысын хуей цӏыхур. Мыдрейуэ щыту щытмэ, гузэвэн хуей цӏыхур. Мыдрейуэ щытмэ, гузэвэн хуей. Ауэ цӏыхур узыншэу, и къару илъыгъуэу щыщытым и дей а гугъэм темыщӏыхьауэ, шынагъэм нэхъ тещӏыхьауэ щытым нэхъыфӏщ жаӏэ. Мис а дауэдизу диныр къабзэу зэримыхьу щытми, итӏанэкӏи Алыхьым къабылу сӏимыхмэ-щэ жиӏэу гузавэу щытын хуей. Ауэ узыншагъэ бгъэдэмылъыжу, гуэныхь зэрилэжьэн къаруи имыӏэжу, е лӏэныгъэр къызэрыблэгъар къыгурыӏуауэ мис ауэдэу щыту щытмэ, Абы а гугъэр япэ иригъэщым нэхъыфӏщ жаӏэ. Мис абдежым де гугъэм тещӏыхьауэ къысхуигъэгъунщ Алыхьым жиӏэмэ, къысхуищӏэнщ, сӏихынщ жиӏэу мис абы нэхъ трищӏыхьым нэхъыфӏщ. Абы тримыщӏыхьмэ, ауэдэу емыгупсысу щытмэ, и гугъэр хихыжу зигъэунэхъужынкӏэ хъуну цӏыху. И гугъэр хихыжу зигъэунэхъужынкӏэ хъуну. Мыбы епхауэ Ибн Абил Изз рахьимахуллах зы ӏуэхугъуэм дежым де къехь цӏыхум дауэдизу гуэныхь къимыхьауэ щыщытым икӏи ӏуэхугъуитӏым дегупсысын хуейщ икӏи. Зыр цӏыхум гуэныхьышхуэ илэжь пэтрэ, а гуэныхьышхуэр щилэжьым и дей укӏытэ гуэр и ӏуэхум хэлъу, Шынагъэ гуэр и ӏуэхум хэлъу, ар зэрыгуэныхьышхуэри и гум илъу, мис ар зэхищӏэжу. Мис ауэдэу ахэр ӏуэхум къыхыхьу щытмэ, а гуэныхьышхуэр бетэмалу гуэныхь цӏыкӏу ящӏынкӏэ хъунущ абы. Гуэныхь цӏыкӏу ящӏынкӏэ хъунущ мис ауэдэхэр игу илъу. Ауэ гуэныхь цӏыкӏу цӏыхум илэжьу, ауэ щилэжькӏэ укӏытэ ӏуэхум хэмылъыжу, къыфӏэмыӏуэхуу, Тхьэми щымышынэххэу, мыр гуэныхь цӏыкӏуращ жиӏэу, мис ауэдэу абы емылӏалӏэу гуэныхь цӏыкӏу зылэжьыр и гуэныхь цӏыкӏур гуэныхьышхуэ хъункӏэ хъунущ. Аращи, цӏыхур гузэвэн хуей, цӏыхур гузэвэн хуей, цӏыху мобы гуэныхьышхуэ елэжьыр икӏи и ӏуэхур шынагъуэщ, сэ гуэныхь цӏыкӏу слэжьыр икӏи сэ си ӏуэхур шынагъуэкъым жиӏэ хъуну. Псори зэлъытэжар цӏыхум и гум илъра, дэтхэнэ цӏыхуми зецӏыхуж абы теухуауэ. Зецӏыхуж. Ар зы. Етӏуанэрауэ цӏыхум гуэныхь илэжь пэтрэ, а гуэныхь илэжьар теухуауэ жэуап имыхьыжыным щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэ. Сыт иӏэр абы? Абы и щхьэусыгъуэу пщӏы пщӏым щӏигъу къехь. Гуэныхь цӏыхум илэжьа, ауэ тобэ къихьыжа. Тобэ къэзыхьыжам гуэныхь имылэжьам хуэдэ. Гуэныхь цӏыхум къилэжьа, истигъфар ищӏа, ари а тобэм ещхьщ. Иджыри сыт щыӏэр цӏыхум и гуэныхьыр кърихуэгъуну? Тобэм къищынэмыщӏа сыт щыӏэр? ӏуэхуфӏ илэжьу щытмэ, а ӏуэхуфӏхэр нэхъыбэ хъумэ, модрейхэр къыщӏэмыщыжу ящӏ. Модрейхэр къыщӏэмыщыжу ящӏ. Аращи, цӏыхум зы псапэ илэжьмэ, пщӏыкӏэ мэбагъуэ, нэхъыбэжкӏи мэбагъуэ, гуэныхь илэжьмэ, зыкӏэ зы хуатхуращи, зи зыхэр, зи пщӏыхэм текӏуэр унэхъуащ жаӏэ. Абы къикӏри щыта, Сэфар. Сыт абы къикӏыр? Гуэныхьыр. Нэхъыбэу щытмэ, гуэныхь мащӏэми, псапэ илэжьар куэдми абы зытещӏыжуращ. Ти, ягъуэ, иджы зыгуэр къыпытын хуейщ, Юрэ. Сыт абы къикӏыр? Уэ къыджеӏэ, зи зэхэр зи пщӏэхэм текӏуащ, жи. А? Нтӏэ, зыри, зыри жымыӏэу щыс. Псапэ зыр ину щытмэ, гуэныхь цӏыкӏухэр. Ара. Рустам же. Зы псапэр пщӏыу пхуетх, зы гуэныхьыр зы пхуитхыу аращи, ауэдэу зэрыщытым хуэдэу уи гуэныхьыр нэхъыбэу щытым унэхъуа. Нтӏэ, унэхъуауэ икӏи насыпыншэура цӏыхур. Ауэдизу Алыхьым псапэхэр пхуигъэбэгъуа пэтрэ итӏани уи гуэныхьыр нэхъыбэж хъууэ щытмэ, ар ӏуэхушхуэ. Адэкӏэ цӏыхум и гуэныхьыр къыхуэгъуну, къыщӏыхуэгъу щхьэусыгъуэхэм ящыщ гузэвэгъуэ гуэр къеуэлӏауэ щытмэ, ар щхьэусыгъуэ хуохъури, къыхуогъу и гуэныхьыр. Муслъымэным гугъуехь гуэр, гугъуехь гуэрым хэхуамэ, е зыгъэгупсысэн, зыгъэнэщхъеин гуэр къеуэлӏауэ щытмэ, и щхьэм кърикӏуамэ, уеблэмэ, банэ, банэ къыхэуауэ щытми, ар дыдэмкӏэ и гуэныхьхэм щыщ Алыхьым къыхуегъэгъу, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. Имам Ахьмэд и тхылъ Аль-Муснэдым ит мыр. Уэмэн я'мэл су'эн юджзэ бих жери аятыр къыщехам, цӏыхум ӏей илэжьамэ, абы и жэуап ихьынущ. Абу Бэкр радиаллаху анху ар щызэхихым, мыбы ди тхыцӏэр зэпиудынущ, жиӏа. Дэ зыгуэр зымылэжьа къытхэт жери. А длэжьауэ хъуамкӏэ жэуап тхьыжмэ дыунэхъуащ, жиӏэурэ. Арати, ар алейхи сэлату уэсселам щыжриӏэм жэуапыр кърита, Уа Абу Бэкр, уэ нэщхъеягъэ гуэр, гузэвэгъуэ гуэр къоуалӏэ. Нтӏэ, мис аращ я жэуап ихьыжыну жыхуиӏэр, жиӏэт. Ани ӏей илэжьамэ жэуап ихьыжыну, мис абыкӏэ абы ар пхуокӏуэж, жиӏэурэ. Ар абы пхуокӏуэж. Аращи, цӏыхум зыгуэр къеуэлӏауэ щытмэ, гузэвэгъуэ гуэр, ар уз гуэру ирехъу, нэгъуэщӏ зыгуэру ирехъу, а къызэреуэлӏа къудеймкӏэ и гуэныхьэм щыщ къыхуогъу. Ауэ шыӏэныгъэ зыхигъэлъу щытмэ, псапэ къехь. Шыӏэныгъэ зыхимыгъэлъу къэгубжьу щытмэ, абы теухуауэ гуэныхь къехь. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, гузэвэгъуэр къызэреуэлӏа къудеймкӏэ цӏыхум къыхуэгъуэрэ абы и гъусэу зыри и гум имылъу щытми. Ауэ и гум зыгуэр къэкӏыу щытмэ, Алыхьым хуэмарэзыуэ гуэныхь къихьыну е зыхуигъэшэчым мис абы хуэдэ гупсысэ иӏэу щытмэ, псапэ къихьыну. طيب, адэкӏэ гуэныхьыр цӏыхум къыхуэзыгъэгъу е щхьэусыгъуэ хуэхъухэм ящыщ кхъэ гӏэзаб жаӏэр. Кхъэм и дей цӏыхум гӏэзаб къытралъхьэу, абыкӏэ зигъэкъэбзэжу къемэт махуэм къабзэу къагъэтэджыжынкӏэ хъуну. Адэкӏэ муслъымэн иман зыбгъэдэлъ къыпхуэлъаӏуэмэ, ар иджыри упсэууэ е умыпсэужу дунейр пхъуэжауэ. Ари щхьэусыгъуэ хуэхъухэм ящыщщ. Щхьэусыгъуэхэм ящыщщ Ибн Абил Изым деж къехь, ар иужькӏи къэкӏуэну Алыхьым жиӏэу нэхъ зэпкърыхауэ. Цӏыхур лӏа иужькӏэ тыгъэ хуащӏыж ар жери. Ар сэдэкъэ ирехъу, е хьэж хуащӏауэ ирехъу, е Къурӏэным щыщ къыхуеджауэ ирехъу жери, е нэгъуэщӏ зыгуэр. Абы ар нэхъ зэпкърыхауэ къэкӏуэну Алыхьым хуищӏу щытмэ. Адэкӏэ гуэныхьыр къыхуэгъуным щхьэусыгъуэ хуэхъухэм ящыщ къемэт махуэм и гузэвэгъуэхэр жаӏэ. Цӏыхур къемэт махуэм апхуэдиз гузэвэгъуэм здыхэтым, ар икӏи щхьэусыгъуэ хуэхъунущ ар зигъэгъэбзэжыным. Дунеягъэкӏэ гузэвэгъуэм щигъэгъэбзэжкӏэ ахърэткӏэ щхьэ имыгъэкъэбзэжыну. Нэгъуэщӏу щхьэусыгъуэ хуэхъухэм ящыщщ муслъымэнхэр а жыхьэнэмэ лъэмыжым зэпрыкӏа иужькӏэ зыщӏыпӏэ дей къызэтрагъэувыӏэнущ жеӏэ, ирамыгъэхьэу жэнэтым. Къызэтрагъэувыӏэнурэ цӏыху хьэкъ я пщэ дэлъмэ, муслъымэнхэр зырызым я лей гуэр техьауэ, мис апхуэдэу я зэхуаку зыгуэр къыдэнамэ, мис абы теухуауэ замыгъэкъэбзэжауэ жэнэтым иригъэхьэнукъым. Мис ари щхьэусыгъуэм ящыщщ абдежым ягъэкъэбзэжын жыхуиӏэр. Мыкӏэ шэфаӏэт къызэрыпхуэхъунур. Абы ар зэпкърытха. Шэфаати нэгъуэщӏи зыри хэмылъу, ӏуэхум хэмыту езы Аллаху Тэхьэлам къыпхуигъэгъункӏэ зэрыхъунум. Гуэныхь цӏыхум бгъэдэлъу и пащхьэ ихьэжа пэтрэ, щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ къыпхуигъэгъункӏэ хъуну Аллаху Тэхьэлам. Мис а уэсят къэзыщӏыжам ещхь. Ара, ахэри нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэхэри щыӏэзи, мис ахэр щыӏэу цӏыхум теухуауэ, пыупщӏауэ дыпсалъэ зэрымыхъунур къыхигъэщу ара абдежым дей. Нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фэри фи псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ. Фызыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэмэ, фыщӏэупщӏи абыкӏэ дгъэсын дэрс. Къурӏэным зы аят гуэр къокӏуэ. Пейгъэмбарым сэллаллаху алейхи уэсэлэм абы и щэхьабэхэм щыщурэ зыгуэрхэр щыдыхьэшхауэ щытащ. Мыхэр сыту, ну, абы иткӏэ аят гуэр къехауэ щытащ. Щыдыхьэшхри, муслъымэнхэм щыдыхьэшхри, джаур ирихъуауэ. Ауэ абы ищӏэми имыщӏэу щытми, джаур ирохъу жери, ну, джаур зэрырихъур имыщӏэу щытми, джаур ирохъу ярилэжьым жери, апхуэдэу зыгуэрурэ. Ар абы ялэжьар езы джаурыгъэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам абыкӏэ сахьабэхэу а ӏуэхуфӏым иужь ихьам теухуауэ ауан ящӏу зыгуэр къапсэлъауэ щыта. Мис ар езыр джаурыгъэ. Абы дэ дытепсэлъыхьым, дэ джаурыгъэ джаурыгъэ жыдоӏэ. Ауэ а джаурыгъэр цӏыхум хэлъыпэ хъуа, абы джаур ирихъуа, ара ӏуэхур. Мис ар тыншкъым зэхэбгъэкӏыну. Абдежым де Аллахь Тэхьэлам зэхигъэкӏа ӏуэхур. Зэхигъэкӏри ящӏам и унафэ къригъэха ахэм а мунафикъыгъэ зэрабгъэдэлъ абы къызэрыхэкӏар къыхигъэща. Дэри дыблэкӏыну къэкӏын а диным уизыш ӏуэхугъуэхэр жиӏэу цӏыхум илэжьа иужькӏэ мис мыбы ирешу нэхъыбэу ар зэрытыр акъидэ тхылъхэра. Атӏэ сыт хуэдэ тхылъ зэрытыр? Гъэщӏэгъуэну фикъ тхылъхэра зэрытыр. Фикъ тхылъхэм итщ, абы щытмэ, ауэдэ цӏыхум илэжьа иужькӏэ тезыр гуэр телъхьэн хуей мэхъу. Тезыр зэрытыр фикъра, тезыр тезылъхьэр къадыра, къадым и ӏуэхур зэрытыр фикъра. Аращи, абы дынэсыну къэкӏыну Алыхьым жиӏэу. Муслъымэнитӏым я зэхуакум псалъэмакъ дэлъу къагъэувыӏэну жэнэтым ирагъэхьэну жыхуаӏэр. Ар зыгурымыӏуэжауэ, ар дауэ абдеж зыгурымыӏуэжауэ, ар къагъэувыӏэну? Абдей ягъэкъэбзэжыну жери къыхокӏ. Ауэ зэрагъэкъэбзэжынум и зы сурэту къыхэщар цӏыхум нэмэз куэди ищӏауэ, нэщӏи иӏыгъауэ, Псапэ куэди илэжьауэ дунейм тета, къемэт махуэм къызэтрагъэувыӏэнурэ, ауэдэу щыта пэтрэ, моуэдэм хуэпсэлъауэ, моуэдэм ешхыдауэ, моуэдэм цӏэ гуэр фӏищауэ, моуэдэм еуауэ. Мис ауэдэу щыщытым и дей, мис ахэр псори къэкӏуэнурэ, мобы псапэ иӏэмэ, ӏахынущ, псапэ имыӏэмэ, мобыхэм я гуэныхьым щыщ къытралъхьэнущ. Мис ар абы и зы сурэтхэм щыщщ. Аллаху а'лэм, нэгъуэщӏ зыгуэри щытынкӏэри хъуну. Псапэ имыӏэжмэ жэнэтым ирагъэхьэну жыпӏэрэ? Дауэдэу ар жэнэтым зэрихьэнур ар? А? Псапэ, псапэ закъуэкӏэ цӏыхур жэнэтым зэрыкӏуэр. Аллахьым и гущӏэгъукӏэ, и шэфаӏаткӏэ, бегъымбарым алейхи сэлату и шэфаӏаткӏэ, мыкӏэ и муслъымэнхэм я шэфаӏаткӏэ, мис апхуэдэу ӏэджи хэлъщ жэнэтыр цӏыхум ирикӏуэну. Е а къуэш лей зрихари, ар дыдэми къыхуигъэгъункӏэри хъуну. Аллаху а'лэм, уалхьэмдулиллахи раббил аламин.